گرامی، منظور شماست برنامه استحصال تاجیکستان. باید قید نمود که برنامه مذکور در دایره اعلام گردیدن صنعتی کنونی با سرعت مملکت همچون یکی از 4 هدف استراتژی تهیه می‌گردد. در برنامه نوبتی شما را با فعالیت کارخانه‌های استحصالی شهر ترسونزاده و امکانیت‌های شهر مذکور در سمت رشد و رونق بخشیدن ساحه آشنا می‌سازیم. جمعیتی دارای مسئولیتش محدود ویژه فرم در کشور از کلانترین کارخانه استحصال مواد داروباری به شمار رفته در سمت کاهش دادن مواد داروباری از خارج مملکت مساعدت می نماید. این کارخانه در کوچه میرزا ترسونزاده شهر واقع است و در آن با استفاده از تکنولوژی پیشرفته زیاده از 14 نمود مواد داروباری استحصال کرده می شود. یکی از هدف‌های حکومت جمهوری تاجیکستان تأسیس کارخانه‌های نوی استحصالی از جمله کارخانه‌های استحصال کننده مواد داروباری و با این را تامین اهالی با جای‌های کاری و مواد داروباری استحصال وطنی به شمار می‌رود. جمعیت دارای مسئولیت محدود ویژه فرم که سال 2015 تأسیس یافته در سمت کاهش دادن واردات مواد داروباری از خارج کشور مساعدت می‌نماید. در کارخانه تکنولوژی زمان معاصر نصب گردیده است و آن امکان می‌دهد که مواد داروباری مطابق با طلبات استانداردهای جهانی استحصال گردد. اینجا تنها در یک شبانه روز 12,000 ظرف محلول‌های آبی استحصال کرده می شود. رعایت قاعده‌های داروسازی و تامین صفت بلند مواد داروباری استحصال شونده در مد نظر رهبریت و کل کارمندان کارخانه قرار دارد. همین است که فعالیت متخصصان موافق به هر یک خط استحصالی معین کرده شده است. مثلا در این خط استحصالی در آمدن شخصان بیگانه قطعاً منع است و در آن تنها متخصصان با لباس مخصوص فعالیت می‌نمایند. متخصصان کارخانه در وقت استحصال مواد داروباری به صفت و بی‌خطری آن توجه بیشتر ظاهر می‌نمایند. نصب خطهای تکنولوژی نو اقتدار استحصالی کارخانه را زیاد نموده است و حالا مواد داروباری در شکل محلول‌های آبی 14 نمود استحصال می شود. در این کارخانه داروسازی 70 نفر متخصصان محلی با جای کار و معاش خود تامین بوده. آینده با وسیع گردیدن فعالیت کارخانه مذکور شماره کارگران افزایش خواهد یافت. مطابق معلومات در این کارخانه اساساً محلول‌های وارداتی وضع کننده استحصال می‌شوند که برای تبابت و پیشگیری بیماری‌های سرایتی پیش بینی گردیدند. سال‌های پیش این نمود داروباری از خارج مملکت با نرخ گران به جمهوری تاجیکستان وارد کرده می‌شد. بعد بنیاد کارخانه مذکور نه تنها طلبات داخلی خانه می‌گردد بلکه این نمود داروباری به خارج کشور نیز صادرات کرده می‌شود. پس از گذشتن چند مرحله هم اکنون در این قسمت کارمندان به بندوبست مواد داروباری تیار که به استفاده بری آماده می باشد مشغول هستند. لازم به تاکید است که در این کارخانه تحلیلگاه و انبار نگهداری، تنظیم و نگهداری مواد داروباری موجود می باشد. در سال 2021 با مقدار 1,791,000 دانه محلول‌های اینفوزیونی استحصال نموده به فروش برآورده شد. جهت زیاد نمودن حجم استحصالات رهبریت کارخانه به عهده گرفته است که یک خطی نوعی استحصالات به راه مانده شود. تاجیکستان دارای اقتدار و امکانیت‌های ساحه استحصالی داروسازی و داروواری میباشد. این تجربه قدیمه خلق تاجیک از دوره پیشین خصوصا در وقت فعالیت علامه ابوعلی ابن سینا که در جهان با نام اویتسنا معروف گردیده است ابتدا میگیرد. محض در دوره صاحب استقلالی حکومت جمهوری تاجیکستان با استفاده از این تجربه غنی در همکاری با شرکت‌های خارجی یک قطار دولت‌های جهان بهره پیشرفت ساحه استحصال داروواری و داروسازی تدبیرها را عملی می‌نماید. حجم استحصال محصولات صنعتی در شهر ترسونزاده ماه ینور سال 2022 زیاده از 77 میلیون سومانی را تشکیل نموده است که نشان داد نظر به همین دوره سال 2021 9 میلیون سومانی زیاد می باشد. یعنی فعالیت کارخانه های استحصالی در شهر نظر است ارزیابی می گردد. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و تشبث صاحبکاران وطن دوست ماه سپتامبر سال 2020 در دهات ترسون تویچیوی شهر ترسونزاده جمعیت دارای مسئولیتش محدود سردار 2008 ساخته مورد استفاده قرار داده شد که عین زمان کارخانه مذکور فعالیت پرثمر دارد.
корхонаи истеҳсолӣ дар масоҳати умумӣ 2 гектар замин бунёд гардида, масоҳати коргоҳҳои истеҳсолии он 9220 метри мураббаъро ташкил менамояд. ҳадафи асосии таъсис додани корхона саҳм гузоштан дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ арзёбӣ мегардад. номгӯи маҳсулот аз як намуди соли 2010 ба 6 намуд ва 30 нав расонида шуда, ҳаҷми истеҳсоли он низ ба 1 миллион сомонӣ ва ё 1 миллиону 300 ҳазор дона маҳсулоти тайёр баробар аст. бо ба фаъолият шурӯъ намудани корхонаи нави истеҳсолӣ 250 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб шуданд. дар корхона 6 сех аз ҷумла сехҳои истеҳсоли картошка ва нони хушк, ғулачаҳои ширини ҷувори макка, сақич, ҳалво, сехи истеҳсоли донаҳои офтобпараст, амбор барои нигаҳдории маҳсулоти тайёр ва озмоишгоҳ мавҷуд мебошад. ҳама таҷҳизоте ки дар ин ҷо насб гардидааст, аз кишварҳои пешрафтаи олам ворид шудаанд. мутобиқи маълумот, дар сехи истеҳсоли картошкаи қоқ 25 нафар бонвон ба кор ҷалб гардида, ин маҳсулотро бо 5 намуд истеҳсол мекунанд. асоси кори бонвон дар ин сех бандубасти маҳсулоти тайёр аст. буришу ҷудокунӣ, хушккунии маҳсулоти хом, гармкунии равған, интиқоли картошкаи бирёншуда ва дигар амалҳо дар раванди истеҳсолот тариқи автоматӣ иҷро мегардад. бо назардошти мавқеъ пайдо намудани маҳсулоти корхона дар бозори истеъмолӣ ва ҷиҳати зиёд намудани ҳаҷми истеҳсолот, соли 2022 бо саҳми роҳбарият дар замини назди корхона ки солҳои зиёд бекор хобида буд, сехи нави истеҳсоли нони хушк бунёд карда шуд. сехи истеҳсоли нони хушк дар ҷумҳурӣ яке аз аввалинҳо ба ҳисоб рафта, маҳсулоташ дар бозорҳои хориҷи кишвар низ харидорони худро пайдо намудааст. дар ин ҷо низ беш аз 90% корҳо тариқи дастгоҳҳои нав автоматӣ иҷро гардида, барои пухтани нон кафтонҳои махсуси ҳозиразамон васлу насб гардидааст. донаҳои коркардшудаи офтобпараст низ як нав маҳсулоти корхона буда, ҷараёни кор аз ҷумла тозакунӣ, гурӯҳбандӣ ва дигар корҳои зарурӣ тариқи автоматӣ иҷро мегарданд. дар корхонаи мазкур донаҳои офтобпараст бо брендҳои Симбо ва Ҳавас истеҳсол мегардад. корхона бо истеҳсоли ин маҳсулот дар бозори дохилу хориҷ мавқеи хоса пайдо карда, ҳамасола даҳҳо тонна маҳсулоти тайёр ба хориҷи кишвар содирот карда мешавад. таъкид кардан ба маврид аст ки ашёи хом барои истеҳсоли ҳама намуди маҳсулоти ин корхона пеш аз коркард аз озмоишгоҳ гузаронида мешавад. соҳибкорон нақша доранд ки дар доираи эълон гардидани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат дар мамлакат ҳаҷми истеҳсолотро васеъ ва шумораи ҷойҳои кориро зиёд намоянд. соли 2021 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар шаҳри Турсунзода 797 миллион сомониро ташкил дода, нисбат ба соли 2020 39 миллион сомонӣ зиёд аст. масъулин нақша доранд ки бо истифода аз имкониятҳои зиёди мавҷуда ва бо саҳми соҳибкорон шумораи корхонаҳои истеҳсолиро зиёд намоянд. айни замон дар шаҳр корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ширӣ фаъолият менамояд, ки ҳамарӯза дар он сметана, қаймоқ, творог ва дигар намуди маҳсулоти ширӣ истеҳсол ва ба аҳолӣ пешкаш карда мешавад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тоҷмол соли 2010 ба таври муштарак таъсис ёфта, пас аз омӯхтани нозукиҳои кор ва аз ҷониби мутахассисони ватанӣ ба роҳ мондани истеҳсолот, самти фаъолияти корхона пурра ба соҳибкорони ватанӣ вогузор гардид. иқтидори истеҳсолии корхона дар як баст 5 тонна маҳсулоти тайёри аз лиҳози экологӣ тоза мебошад. ҳоло корхона дар якшабонарӯз беш аз 1 тонна шир кор кард намуда, 11 намуд маҳсулоти тайёр истеҳсол менамояд ки дар бозори дохилӣ мавқеи хоса дорад. маҳсулоти истеҳсолии корхона дар ҳудуди шаҳри Турсунзода, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шаҳри Нав ва ноҳияи Рӯдакӣ интиқол дода мешавад. корхона баробари истеҳсоли маҳсулоти гуногуни ширӣ аз лиҳози экологӣ тозаи ватанӣ ва таъмини бозори дохилӣ бо чунин маҳсулот, ҳамзамон дар таъмини сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ саҳм мегузорад. мо ҳамкорӣ дорем раҳи оҳани шаҳри Душанбе, хати хонаи пирансолону майбон, литсеҳои интернатда маҳсулот дастрас менамоем. дар корхона 15 нафар коргар фаъолият мекунанд. аз ин 8 нафар занон бонувон, 7 нафар мардакор кор мекунанд.
ба андешаи масъулин дар ин корхона дар фасли зимистон вобаста ба кам шудани ҳаҷми маҳсулоти хом яъне шир ҳаҷми истеҳсолот коҳиш меёбад, вале бо фарурасидани фасли баҳору тобистон ҳам ҳаҷми истеҳсолот ва ҳам талабот ба маҳсулоти корхона бештар мегардад, зеро қисми бештари шир аз аҳолӣ тариқи мошинҳои махсус ба корхона дастрас карда шуда, пас аз санҷиши озмоишгоҳӣ ба истеҳсолот роҳ дода мешавад. таҷҳизоти корхона аз хориҷи кишвар ворид ва васлу насб карда шудааст ки ба раванди истеҳсолот ва сифати он мусоидат менамояд. бо истифода аз технологияи муосир маҳсулоти тайёр аз ҷумла сметана, қаймоқ, ҷурғот, кефир, панир, қурут, творог ва дигар намуди маҳсулот истеҳсол гардида сифати он таъмин мебошад. роҳбарияти корхона нақша доранд ки дар оянда сифати маҳсулотро боз ҳам беҳтар ва ҳаҷми онро зиёдтар намоянд.